Nyob zoo na, nyob zoo. Uas lub sij hawm no kuv yuav tuaj mus tham txog txoj kev luag hais tias cov niam neeb txiv neeb yom. Cov niam neeb txiv neeb no mas tus ua zoo los kuj ua pab lub teb lub chaw, tus ua phem los kuj ua tiag tiag. Muaj ntau yam kuv yuav muab coj los tham rau qhov no. Txoj kev ua neeb no no mas kuv txoj cai tiag tiag mas nws muaj raws li nram no. Kuv yuav caw nej sawv daws txhua txhua tus niam neeb txiv neeb thiab tsoom Hmoob cov txwj cov laus, nej los sib cog mloog. Kuv cov sob lus ntawm no tseem ceeb heev rau nej ua zaum kawg na. Zaum no yog zaum kuv los hais txog cov neeb, nej muaj teeb meem. Nej muaj teeb meem yog muaj rau ntawm txoj kev txoj cai. Nej tsis txawj teev, tsis txawj luag tias tiam na, nej tsis txawj coj na, nej tsis txawj ua na, mas kuv yog tus tswv. Nej muaj cov ntaj neeb, cov uas thi hauv, cov uas luag tias tshwj neeb nruas neeb nyob ntawm kuv lub tsua neeb nyob rau ntuj tuam ceeb tseeb plawv yig ntuj tsua vaj loog neeb na. Mas nej cov ua neeb no mas nej txheeb tsis tau nej. Kuv hais rau nej, nej ua neeb no mas tsis yog yuav cia nej ua ywj nej lub siab os. Nej yuav tsum paub hais tias tus neeb no mas peb yuav los kho teb kho chaw, peb yuav los kho peb Hmoob lub neej, mas peb yuav los coj peb tsav neeg mus rau txoj kev kom muaj teb muaj chaw no na. Mas kuv hais nej tsis yuav zaum no nej plam tag los, nej puas paub tias kuv los ua tau teb chaws. Nej ua neeb mas nej yuav tsum paub txog nej tus tswv. Qhov ib yog qhov no, qhov ob tuaj mus, koj cov neeb no yog hom twg mas koj yuav tsum paub tiag tiag. Koj yuav tsum txawj los tiv thaiv tau koj luag tias ceg tsug koj ntiag tug lawm mas koj yuav tsum paub mus rau rov tom ntej hais tias koj los ua neeb no mas koj tus yog ib tug ntxhais dawb huv tsis tau muaj txij muaj nkawm, tsis tau muaj teej tug, mas koj puas xav ua qhov zoo? Yog koj xav ua qhov zoo koj yuav tsum tau los mloog kuv lub sob lus ntawm no mus rau tom ntej hais tias ua qhov zoo yog ua qhov twg. Koj yog ib tug ntxhais na, koj los ua neeb na, koj yog tus nkauj dawb nkauj hu, koj yuav tsum paub los mus txhos caug tsa tes thov Vaj Siv Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej. Luag tias thaum ntuj txoov teb xeeb ntuj raug teb tsim koj yeej yog tus coj ntawm peb Hmoob luag tias lub neej los lawm ua ntu zus, mas dab siab phem dab siab tsis zoo, dab los txeeb koj liaj ia teb chaws, txeeb koj laj mej pej xeem. Mas hnub no kuv yog ib tug ntxhais, luag hais tias yuav los mus teev yuav los mus tiam mas yuav ua li cas, nej yuav tsum los qhia kuv, nej yuav tsum los coj kuv, nej yuav tsum los sawv cev ua kuv ntxha nqaj qaum no na yog. Cov lus no mas nej yuav tau muaj qhov hais li no na. Mas koj yog ib tug tub los koj yuav tsum txawj hais cov lus li no. Koj yog ib tug niam neeb, es koj twb yuav txiv lawm koj mam li txawj neeb no los qhov ntawd koj yuav tau txheeb kom tau, koj yuav tau los hais. Koj yog ib tug txiv neeb, es koj twb yuav poj niam lawm koj mam txawj neeb los koj tau los hais, koj tau los ua. Mas qhov no yog peb txhua tus, nej txheeb tsis tau koj lub npe, lub npe yog lub tseem ceeb na. Koj hais tsis tau cov kev cov cai no kom raug mus rau ntawm Siv Yis qab rooj tswj hwm los yog lub hauv paus, lub keeb lub puav puag thaum ntuj tsim teb raug no ces txhais tau tias koj cov twj neeb nyob hauv, koj txawm muaj npe nyob hauv koj txheeb tsis tau los kuv pab tsis tau koj na. Mas txij thaum kuv los ua teb chaws no mas kuv hais cov niam neeb tawv ncauj thiab cam thawj khav theeb kawg nkaus rau kuv. Tiam sis kuv yog tus tswv, kuv mus tau lub ntuj no puag saud, kuv mus hauv zaj teb los mus tau, kuv yuav mus ncig hauv lub ntiaj teb no los tau tag nrho li. Leej twg yog tus pab kuv? Kuv cov me nyuam neeb yog cov pab kuv, lub ntuj yog tus pab kuv, niam zaj txiv zaj pog thiab yawg lawv yog cov pab kuv. Na mas kuv thiaj li paub muaj lub hom phiaj tias kuv yuav ua li cas. Nej puas hnov kuv los nquam tus nywj nyob Phab Mab teb? Nej puas paub? Kuv los daws cov Hmoob teeb meem tas mas kom ntuj tso cai rau kuv ua tus tswv yuav los kho Hmoob ne, nej puas paub? Nej yog me nyuam neeg nej tsis muaj ntaub ntawv, nej los nquam tus nywj ces koj nquam tus nywj ces koj tuag ntag. Nej puas pom, puas paub cov lus kuv hais hnub no? Mas yus muaj tus hwj huaj tus hwj chim khov tiag tiag. Kuv li mas dhau qhov no mus mas kuv tseem muaj cov kev sib ntaus sib tua na. Luag twb phom rau yus kiag los yus twb paub ua ntej lawm. Ces yus twb txheev kiag yus cov lus hais kiag rau lub ntuj daim av no hais tias kuv yog neeg ncaj neeg ncees. Yog leej twg siab tsis ncaj plawv tsis ncees, nws cev tes tuaj nej ua kom nws tes taw dam ntag no ntag. Mas tuaj ib nthwv cua tam sim ntawd rau tus neeg ntawd ntag na. Kuv li mas muaj qhov no os, qhia nej paub. Txawm yog nej thiab peb nyob coob npaum li cas ua ke ntawd los nej yeej pom nthwv cua ntawd tuaj tib teg rau ntawm peb qhov chaw ntawd ntag, ces yog muaj neeg siab phem, ces lawv muab nws tshem lawm no los mas. Kuv mas kuv muaj qhov no. Ntau leej ntau tus pom kiag ntawm lub teeb looj teeb tsav, pom kiag ntawm ntsej tim ntsej tim muag ntag na, qhia nej paub nws. Mas yog tias tus zaj twg twv kuv, kuv mus hais tas rau ntawm lub pas zaj ntawd mas yeej yuav tsum pom xob tua xwb xwb li. Qhia nej paub li ntawd, kom nej hnov cov lus no kom nej paub na. Nej txoj kev khav theeb mas kom nej tseg kiag. Ua ntej kuv yuav mus ntsib uas luag hais tias dab tsi, tus kwv tij nim no Nom Phaj Xes Mab yog nyob rau hauv teb chaws Thaib na. Mas kuv uas hais rau nej hais tias muaj tus zaj khiav pem lub roob ntawm zos 44 ntawd, lub roob muaj ib lub roob siab siab puag saud kuv tsis nco qab lub npe lawm. Mas saud muaj ib lub pas zaj mas xob tua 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 tus zaj saud mas nws khiav los mus rau nram lub zos 44 ntawd, mas los mus rau Mej Xuam na. Tus zaj ntawd khiav los rau nrad ces xob mas muab tua nkaug tau ib lub qhov dub dub rau nrad mas tsw hiav nyoos. Yog li no mas kom nej paub li ntawd. Mas kuv hais rau nej os, dhau ntawd los mus mas kuv kom Nom Phaj coj kuv wb mus lawm puag tom uas lub teb chaws Yob Nraug Ntsuag no. Mas wb mus rau puag tom uas yuav mus txoj kev yuav mus lawm puag tom Phu Khwb, Phu Khwb yog. Ces uas muaj ib lub pas zaj nyob pem hav zoov ntawm txoj kev ntawm qaum kev ntawd, mas lub pas zaj ntawd nrhiab nrhiab nyob hauv lub plawv zoov na, ntawm lub taw roob kiag, ib nta roob ntawd, ib nta roob ntawd. Mas ua ntej kuv yuav mus qhov chaw ntawd mas xob twb muab tus zaj ntawd tua na. Mas tus zaj ntawd khiav los nkaug rau ntawm uas qab tsag dej, qab tsag uas ntawm lub pas zaj ntawd mas cov nplai mas luaj loj dua rab khais uas nim no laij laij teb ntawd na. Qhia nej paub li ntawd, tib nkaug ntawm lub pas zaj ntawd, nram qab ntawd mas to ib lub qhov dub nciab loj dua lub kas tham loj loj ntawd na. Mas cov nplai mas los mus hlais ua lub qhov ntawd mas ua ntshaus nrhiv tag nrho na. Mas ua ntej kuv yuav mus rau sab teb chaws Phab Mab, nws muaj qhov no na. Mas kuv ntseeg tau hais tias kuv cov niam cov txiv cov uas txwj cov laus nyob qaum ntuj, nyob hauv zaj niam zaj txiv teb chaws, nyob rau hauv daim nplai av no mas niam pog thiab txiv yawg lawv cov pog cov yawg ntawd, mas kuv yog tus tswv tiag tiag. Luag tias txog keeb txog tiam kuv yuav mus qhov twg ces lawv twb ntaus tsov ntaus rog ua ntej lawm no los mas, mas muaj tus dab phem na. Mas nej txoj kev khav theeb no mas kuv hais rau nej, nej los ua neeb, nej twb ua tsis muaj paus muaj ntsis. Nej ua no mas zoo li hais tias koj saib tsis taus tus tod koj hais lus koj khav theeb. Kuv mas kuv pom cov poj niam khav theeb. Poj niam ua neeb mas tsis zoo ntsia na yog khav theeb na. Poj niam ua neeb mas peb cov txiv neej peb tsis nyiam na. Peb cov yog nom yog tswv, peb cov neeg muaj meej mom no mas peb tsis nyiam poj niam khav theeb na. Kuv li kuv tsis nyiam cov txiv neej khav theeb thiab os, kom hais rau nej paub. Mas koj yog ib tug niam neeb, txiv neeb mas xav kom luag teev luag tiam koj mas koj yuav tau yoog kuv. Kuv li mas yog hais tias kuv yuav yuav lub tsev teev hawm, lub tsev ua neeb, ces kuv hais xwb ces laj mej pej xeem muab nyiaj tuaj lawm os. Kuv li mas Hmoob tus nyiam kuv, tus ntxub kuv los muaj. Tab sis yog peb yuav los hais lus rau pej xeem lawv hnov mas pej xeem yeej tsis mloog li. Yog kuv hais lawm mas pej xeem mloog. Vim li cas kuv hais pej xeem mloog? Rau qhov kuv cov sob lus mas, kuv cov kev txawj ntse mas nws yeej yog los pab pej xeem los tsa Hmoob ua lub neej. Kuv hais tau kuv ua tau no los mas. Mas txawm yog tias nej yuav los nrog kuv ua hauj lwm kho lub ntuj lub teb, kho peb poj peb yawm los yeej tsis tab kaum nej li, yeej tsis nkim nej lub caij lub nyoog li no los mas, hais li no kiag mas. Mas kuv li mas kuv muaj txoj kev txawj kev ntse tawg paj txi txiv rau nej. Yog nej leej twg los ua neeg zoo, ces yog li ntawd kuv yeej yuav tsum qhib tau txoj kev los pab nej no los mas. Mas kuv hais rau nej os, kuv cov hauj lwm no mas tseem ceeb heev. Yog hais tias txhob muaj tus ua txhaum, txhob muaj tus ua phem, ces txhais tau tias sawv daws mloog kuv lus, sawv daws noj kuv lus, mloog kuv hais ces kuv twb muab tau cov nyiaj cov kub ntawd coj los mus muag, coj los mus pauv nyiaj ces ntau li ntau rau nej. Tab sis qhov hauj lwm no kuv ua tiav rau nej, muaj tus los tawm tsam kuv, muaj tus los mus ua txhaum, ua phem ua qias no mas yog. Ces yog li no mas nws tsis yog kuv hauj lwm, tsis yog kuv ua txhaum os. Mas yog thaum ua li no no ces kuv cov neeg uas ib txwm los ntseeg kuv ntawd los kuv yeej muaj kuv ib pob nyiaj rau lawv. Ces thaum muaj tus ua txhaum li no no ces zoo li hais tias xa los mus tsis tau rau peb sawv daws. Ces yog li no kuv cov neeg mas lawv paub tseeb tseeb hais tias tus ua txhaum tsis yog kuv na. Nws muaj nws tus neeg uas txhob txwm los ua, muaj ib yam li tias dab nkag rau nws ntev ntev los lawm no mas yog. Mas kuv hais rau nej os, yog yuav muab tham qhov no ces kuv yeej tsis zais li lawm. Ces kuv yeej qhia li no rau nej meej meej hais tias thaum lub ntuj tsim lub teb raug no kuv yeej yog tus tswv. Yog tim li cas cov tub txawg tub ntse lawv ho tsis kam los mus nyob raws txoj kev txoj cai cov niam neeb txiv neeb? Kom nej paub hais tias peb muaj txoj cai ne, koj ua tsis tau txhaum ne, koj ua txhaum ces koj yuav muaj txim ne. Nws zoo li no, mas nws tsis yog kuv tsis txawj coj, lawv tsis yog peb cov neeg no los mas, hais meej meej li no los mas. Tus neeg twg yog peb cov neeg mas nws yeej paub paub qhov yeej qhov swb, nws yeej paub paub hais tias nws qhov chaw yuav tuag yog tuag qhov twg no, nws qhov chaw yuav ciaj yog ciaj qhov twg no mas yog. Mas thaum kuv los pib ua no mas tus neeg ntse no mas nws kawm txawj kawm ntse no mas, nws kawm mas txawj mas ntse no mas tus ntawd nws tsis yog peb cov neeg a, tus ntawd yog dab cov neeg a. Peb cov neeg mas yog nws txawm kawm txawj kawm ntse los kawm tau nws mas txawj mas ntse los koj hais kiag xwb cov lus nws twv kiag tau tam sim ntawd, nws muaj qhov hais tias tsis tos lwm lub caij lwm nyoog. Thaum nws ntsib kiag kuv xwb yog nws txhos ntua caug hais tias, Vaj Sis Ntuj Deeb, Hmoob tus cawm seej, hnub no mas zoo siab kawg kuv muaj hmoo tau ntsib koj. Ntawm no kuv nyuag yaus yuav thov qhau hau rau koj txoj kev txawj kev ntse, yuav thov txais tos koj los mus rau txoj kev yuav coj noj coj ua ntawm no mus tom ntej. Es thov koj lauj, muaj lus kuv yuav hais rau koj mloog lauj no ntag lauj. Mas peb cov neeg txawj neeg ntse no mas peb muaj qhov txawj hais cov lus nej tsis tau hnov dua. Yog thaum koj los zwm lawm no mas koj muaj cai los hais cov lus tias, Vaj Siv Ntuj ne, hnub no kuv yog ua, nim no kuv yog Keeb Tsim yog lub npe xwb, nej txhob muab lub npe coj mus siv os. Piv txwv tias yog kuv cov uas npoj yaig cov tub txib no yog, kuv yog Keeb Tsim os, Vaj Siv Ntuj ne, hnub no kuv muaj lus kim caug ntawm no yuav hais lus rau koj mloog, es thov koj nres me me os. Ces nws cia li hais cov lus, nws cia li ua cov lus li no tuaj tias, Vaj Siv, kuv yog Keeb Tsim os, kuv hais rau koj tam sim no mas kuv xav tau kev pab los ntawm koj qhov no qhov no, kuv pab pawg cov niam neeb txiv neeb, kuv lub teb lub chaw qhov no muaj teeb meem li no li no no na. Nws hais kiag li no xwb os, nws tsis tas tham ntau ntau li os. Koj sau ntawv los sau lub ntsiab lus nkaus xwb, tsis tham sau ntau ntau li na. Mas peb sau ntaub sau ntawv no mas peb yuav tsum muaj kab xub xub sau huam qhaub sawv tuaj no ces peb sau tias hnub tim 7 yog lub hnub no na yog lub 2 hlis ntuj 2023, sau li no nkaus xwb na, lub huam qhaub saud na. Mas luag thiaj paub tias hnub twg yog hnub koj sau ntawv. Kab hauv qab no ces koj sau hais tias sij hawm yog 9 teev mus 45 feeb sawv ntxov no na yog. Kuv nyob Amelikas no kuv cia li tso rau tias AM no ne yog. Yog tsaus ntuj ces cia li sau PM los yog tav su, ua li no xwb. Ces koj muaj lub sij hawm rau qhov ntawm koj tsab ntawv ntawd, koj muaj lub caij nyoog rau ntawm tsab ntawv ntawd pes tsawg koj paub li. Mas yog kab nram kab qeb peb ntawm no ces koj cia li sau tias nyob zoo Vaj Siv Ntuj Neeb, hnub no kuv yog Keeb Tsim, kuv yuav muab ua peb sob lus ntawm no hais rau koj mloog. Kuv yuav muab peb sob lus ntawm no xa tso rau koj paub, es kuv xav tau kev pab raws li peb nqe lus nram qab no no xwb na. Koj sau li no xwb na. Mas peb kev sau ntawv rau nom mas sau li no xwb os. Koj yog niam neeb txiv neeb los koj sau li no xwb os. Yog kuv tsis los teeb li no rau nej no ces nej tsis paub sau li. Peb sau ntawv rau nom mas yuav tsum sau li no xwb. Kuv sau mus rau tswv ceem nrog Yaj Sw Lwj lawv, kuv sau mus rau txiv yawm Suab niam poj Saub, kuv sau mus rau kuv niam kuv txiv niam zaj txiv zaj lawv, kuv sau mus rau Vaj Tswb Tshoj, sau mus rau uas Vaj Xeem Xais, Vaj Hmoob Mus Nkauj Liag lawv, kuv sau li no. Mas luag thiaj li paub hais tias koj yog ib tug neeg uas kawm rau ntawm Siv txoj cai, nyob rau ntawm Siv lub, luag hais tias teb lub chaw, nyob rau ntawm Siv lub vaj loog, luag tias cag leej keeb koom haiv no mas lub npe yog lub tseem ceeb os. Mas koj mloog ntsoov, koj saib kiag tus cwj pwm zoo li kuv tus Siv no ces koj thiaj paub tias ua tus no mas ua tau tus qauv zoo, ua tau tus yam ntxwv tus cwj pwm. Nej saib kiag kuv cov hwj txwv cov plaub hau ntev na, ces nej twb paub hais tias txawj tes taw muaj ntau yam kev txawj ntse rau nej no los mas. Nej mas nej neeg ruam nej tias Vaj Siv mas quav yeeb xwb lauj, yog ib tug neeg quav yeeb, tab sis npaws lis kuj tsis haus lauj, dej cawv kuj tsis haus lauj. Yog li no, kev mus noj zaub noj mov rau sab nraud nrog kwv tij neej tsa kuv tsis mus lauj. Kuv yog nom yog tswv lauj, kuv yog vaj yog hwv lauj. Kuv qhia rau nej, yog kuv yuav yuav lub tsev teev hawm los rau nej tau, tab sis nej ua hauj lwm lauj. Nej tsis ua hauj lwm rau kuv, kuv lam muab lub tsev teev hawm rau koj na. Koj txoj kev neeb kev yaig twb tsis muaj qab hau, tsis muaj paus muaj ntsis, kuv yuav lam mus qhib lub tsev ua neeb rau koj na. Koj yog neeg ruaj, yog neeg phem neeg kob huam. Lo lus no mas kuv qhib rau Nplog teb, kuv tau muab uas 1000 dollar rau Nyiaj Nab Thoj kom mus ua, twb zoo mus nrog Tooj Ntxawg Thoj tham, mus hais rau tej nom tej tswv Nplog kom cia Hmoob kho Hmoob. Hmoob txoj kev yuav coj noj coj ua yog txoj kev neeb kev yaig. Yog nej tsis pub Hmoob ua lub tsev ua neeb mas cov niam neeb txiv neeb plhom moj heev thiab mus khwv noj khwv haus mus dag teb dag chaw. Mas cia lawv ua li no mas yuav muaj kev txhaum rau ntawm peb Hmoob lub neej. Mas cov neeg los sawv neeb no mas peb yuav pab tsis tau lawv, peb yuav tsa tsis tau lawv sawv los mus. Kom nim no uas peb paub, cov niam neeb txiv neeb mas sawv coob coob na yom. Mas nej yog tus choj neeb qis qis mas nej ua tsis tau hauj lwm. Tsis tas li ntawd nej tsis ncaj ncees no mas. Peb ua ib tug niam neeb txiv neeb no mas peb muab tham qhov txaj muag na, muab tham qhov hais tias kev nkauj kev nraug na. Kuv kiag mas hais meej rau nej na, qhia tseeb tseeb rau nej na, tsis yog tus poj niam uas yus tus tiag tiag mas koj tsis muaj lub siab yuav lam nrog nws pw, yuav lam luag hais tias nrog nws ua niam txiv, tsis muaj na. Mas kuv txuag kuv npaum li no, qhia rau nej paub, mas kuv cov neeb mas yog koj lam tau lam ua mas koj yeej nyob rau Amelikas teb no mas yeej tsis muaj ntseeb, yeej tsis muaj nkawj tsis muaj daiv mas yog tos nco xwb nyob ntawd plev koj ntag lauj. Qhia koj paub lauj. Kuv li mas muaj qhov no, qhia nej paub, kom nej nkag siab qhov no. Mas kuv hais rau nej, nej yog ib tug tub los nej txhob lam mus, lam tau lam mus deev hluas nkauj na, ces nej cov neeb ntawd ruam ces cov neeb ntawd khiav rov qab lawm. Koj yog ib tug ntxhais mas koj tsis txhob lam mus nrhab ce rau lwm leej lwm tus deev koj. Muab koj deev tas ces koj cov neeb ruam lawm, ces koj cov neeb khiav rov qab lawm ces ua koj muaj mob, ua rau koj puas tsuaj, ua rau koj tuag mas. Mas txoj kev ua neeb no mas zoo ntawd. Mas koj yuav ua neeb mas koj tsum da dej huv, mas koj yuav tsum los hlawv xyab tas koj tsum los hawm los thov mas koj tsum nrhiav koj tus tswv nkaus xwb. Txhua txhua thaj neeb ib hnub no koj ua peb thaj, ib hnub koj ua peb thaj, ib xyoos na tim nkaus mas txawj heev lauj. Xyoo ob mas koj paub paub tiag tiag lauj. Xyoo peb mas koj txawj heev lauj. Peb xyoos rau lub hli mas koj txawj heev lauj. Yog ib hnub peb thaj, ib hnub peb thaj os. Nej muab tsuam seb pes tsawg lawm xwb no, nej muab xav li ntawd xwb mas, mas koj muaj phau ntawv cuv cia os. Yog hnub no koj ua peb thaj, tag kis koj ua peb thaj, tag kis koj ua peb thaj, koj cuv cia cuv cia na, koj yuav mus ua neeb mus ua xyuas seb thaum twg tus tswv los, los yog tus tswv twb los rau ntiaj teb no lawm mas koj yuav tsum mus taij npaum li me nyuam taij niam lub mis noj es xav noj tsis xav noj los quaj ua lwj ua liam kom toog niam lub pob ntseg na yom. Ces niam yuav tsum muab lub mis ntsaws rau no na yom. Peb kev ua neeb no mas koj yuav tsum ua npaum li ntawd na, mas thiaj li txawj, thiaj nrhiav tau tus tswv no. Mas kuv hais rau nej, txoj kev nej khav theeb rau kuv hnov thiab hais rau kuv paub hais rau kuv pom no mas, nej raug txoj kev phem los txov los tav los txiav koj txoj hau kev lawm. Muaj tej tus mas cov neeb tshiab nim no mas ua tau neeb nchav kawg nkaus thiab ua tau neeb muaj ceem. Kuv mas kuv ua neeb nchav nchav ib yam li uas qhov hais no na yog. Mas koj zaum ua neeb mas koj tsum zaum los mus hawm los mus teev los mus txhais cov lus los mus plaws los mus nthuav cov lus kom tag tag mas koj mam li muab tswj neeb ib sab tes no ob lub, ib sab tes no peb lub na tswj neeb. Kuv yog Siv Yis kuv thiaj ua li ntawd. Mas kuv ib sab tes tseem tuav tus txiab neeb thiab os, nco ntsoov tsib lub, tsib lub tswj neeb ntawm ob sab tes no. Sab no mas yuav tsum tuav peb lub tswj neeb, sab no tuav ob lub tswj neeb thiab nrog tus txiab neeb thiab. Mas koj ua neeb mus mas koj muaj txwm qhua tawv tawv txwm qhua heev heev mas koj ua neeb mus ces koj paub paub hais tias koj los mus hlawv xyab rau nraum qab sib taug. Peb mas kuv mas tsis hlawv hauv tsev na, tsis pub hlawv hauv tsev na. Kuv cov neeb tsis kam ua li ntawd. Hlawv hauv tsev mas yog neeg ruam. Mus hlawv nraum zoov mas mus tsa tes mus hais rau lub ntuj tas mas hais rau Yawm Vaj Xob lawv, Yawm Vaj Huab Vaj Cua Vaj Dej Vaj Nag, hais rau niam Nkauj Hli txiv nraug Hnub, Yawm Vaj Hnub Qub lawv tas mas koj mam ua neeb, dab thiaj tsis nrhiav teeb meem rau koj. Mas kuv yog Vaj Si peeb neeg no yog, kuv mas kuv yog Vaj Si kiag no. Mas nej yuav tsum nyias saib nyias tos vaj tos tsev, nej tuaj nthuav lub kaum tooj kaum hlau tsoom kuv tsam muaj dab phem neeg phem los mus txiav kuv kab los mus tav kuv kev no yog. Mas yuav tsum mus txaus yim tias pawg no muab rau koj na, pawg no muab rau koj hlawv mas hlawv tsib pawg. Peb mas hlawv ntawv ntau, tab sis tus neeg ua neeb muaj paus muaj ntsis yog tus tswv mas koj thiaj hlawv xyab hlawv ntawv ntau, thiaj muaj chaw mus. Ho koj yog ib tug neeg ruam ua neeb tsis tau txawj tsis tau paub qab hau dab tsi mas koj tsis tas hlawv xyab hlawv ntawv no ntau, hlawv mus tsis muaj chaw mus. Qhia nej paub na, mas kom nej nkag siab cov lus no zoo. Ok, mas peb ua neeg nyob no mas yus yog ib tug niam neeb txiv neeb mas yuav tau coj zoo. Kuv li mas kuv hnav ris tsho zoo zoo li no, kuv los hais lus neeg xav mloog heev, rau qhov kuv yog Hmoob tus tswv ne. Kuv muaj teb muaj chaw lawm, kuv muaj nom muaj tswv lawm. Yog li ntawd kuv muaj luag hais tias Hmoob lub neej rau nej ua lawm. Yog nej tsis mloog nej tsis nyiam, that's okay, no problem, I don't care, I don't mind. Puas yog? Kuv yuav hais lus Amelikas mas neeg nyiam mloog heev, cov hluas cov laus lawv tsis paub lawm, tab sis kuv cov neeb lawv tsis kam, tsis pub kuv hais lus mab suab. Na kom nej paub os, yog kuv yuav hais lus txawv teb chaws hais tau tag nrho. Vim li cas? Ua li ntawd yuav txhaum rau kuv cov neeb, ua li ntawd yuav txhaum rau pog thiab yawg lawv. Mas yus yog tus tswv yuav tsum hais yus cov lus xwb. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Kuv tsis yuav nais phas xas lawm mus court na, mus hais plaub, kuv tsis yuav nais phas xas lawm, kuv hais kuv ntag lawm. Na nej paub los, kuv yuav mus txawv teb chaws kuv tsis yuav nais phas xas lawm, kuv mus kuv lawm. Nej paub los, kuv los ua hauj lwm tau ntau xyoo no, kuv yog ib tug neeg nej puas paub tam sim no kuv muaj hnub nyoog npaum li cas? Nej puas paub? Kuv hais rau nej, hu ua neeg ntse, ces ntawm peb cov Hmoob ces txoj kev ua neeb ua yaig no mas yog ib txoj ntse na, tsis yog txoj ruam na. Tus twg los ua neeb no mas yuav tsum hnav ris tsho Hmoob, yuav tsum da dej huv huv, koj cov plaub hau los tseg kom ntev, cov hwj txwv los tseg kom ntev. Poj niam li mas tsis pub tshais plaub muag, tsis pub uas muab cov plaub hau no txiav. Yog koj yog ib tug poj niam niam neeb na, koj yuav tsum muab cov plaub hau no tu kom zoo na, mas koj yuav tsum coj qhwv ntsej na yog. Koj yuav tsum hnav ris tsho Hmoob txhua lub sij hawm. Na yuav tsum muab uas daim sev coj los tis rau koj lub ris, muab uas hlab se ntawd coj los tis rau koj lub ris, hnav ces txhob mus sia txoj siv loj loj, sia txoj kom haum xwb, nyob ntawm koj loj thiab me. Dab tsho yeej tis los rau lub tsho zoo zoo. Feem ntau mas poj niam hnav lub tsho dawb, hnav daim tiab Hmoob Lees, daim tiab ntaub maj na, ntaub maj na, ntaub maj na. Mas kom nej paub li no, mas peb los ua neeb no mas peb mas thiaj li txawj. Yog kuv ntsia koj tus cwj pwm yog koj txawj thiab tsis txawj los kuv paub, koj tus choj neeb siab thiab tsis siab los kuv mloog koj cov suab neeb xwb kuv paub lawm, kuv mloog koj cov suab lus xwb kuv paub lawm no na. Mas kom nej nkag siab qhov no na, es kuv muab tham li no rau nej. Mas kuv muaj ntau ntau cov neeb, kuv ua neeb mas ua neeb sib ntaus sib tua, ua neeb mus tawm tsam dab, ua neeb mus cem dab, ua neeb mus tua dab yog. Ces cov no kuv cov kev ua neeb no mas tsis zoo muab tso rau nej mloog. Kuv mus ua neeb ces nom tswv tuaj mloog ces nom tswv tsis kam thab plaub lawm. Nplog teb los kuv mus ua neeb xyoo 2003 ntawd kuv mus tsa kuv poj niam ua neeb los nom tswv Nplog tuaj mloog mloog tas nom tswv Nplog tias, Tus no mas yog Siv Yis tiag tiag no lauj. Rau qhov kuv ua sis muaj qib muaj dua, muaj qab muaj luag, muaj paus muaj ntsis mus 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 mus. Cov neeb txwv zeej txwv koob, cov laus ntawd sis lawv mloog sis lawv tias, tus no mas txawj tiag tiag. No lauj, kuv tsis yog qhuas kuv, kuv ua neeb nom tswv qhuas kuv. Nom tswv hais tias tus no nws hais tias nws yog los kho Hmoob no. Kuv mloog nws cov sob lus mas cas yuav mus zoo tag npaum lauj tus no. Tus no mas hais tau Hmoob txoj cai lauj no lauj. Mas luag tej neeg ua nom ua tswv mas luag tsis yog ruam ruam na. Yus ua neeb mas luag twv tau, luag mloog yus cov sob lus xwb luag paub tias Vaj Siv Yis ntuj neeb, koj mas yog tus neeg, peb mas xav nrog koj tham tshaj plaws li lauj no lauj. Tus laus tus hluas twb yog, kuv mas hais txog kev kho mob mas kuv npliag heev na. Lo lus tias npliag no mas txawj tiag tiag lauj, paub tiag tiag lauj. Hais txog txoj kev saib koob hmoov, saib yaig, saib txoj kev nom kev tswv mas kuv tsis tuav nej txhais tes os, tab sis kuv saib kuv paub os. Kuv mas kuv muaj ntau yam, tsib yam saib na. Yam ib, kuv cia li nthos nkaus kuv rab qeej. Yog koj tuaj es hnav ris tsho koj tuaj muaj ib lub phaj, es koj tso peb tug tswm ciab hauv, koj taws peb tug tswm ciab thiab, tseem muaj peb lub paj dawb dawb rau hauv thiab. Es koj tso ib qho nyiaj rau hauv thiab, koj tuaj txog ntua koj cev kiag rau pem kuv lub thaj, koj los txhos caug hawm tsuag tsuag tas koj mus thov txim tag nrho koj mam mus hlawv xyab, muab kiag tsib tswm xyab los hlawv tag nrho. Txhos rau pem mas koj los txhos ntua caug koj los hais tias, Vaj Siv Yis, hnub no kuv yog Ntxhiav Mim, kuv tuaj qhov no yuav tuaj thov txog koj dag koj zog kom koj pab ntsuam kuv kev neeb kev yaig. Kuv mas ua neeb los pheej txog txog siav, ua neeb los pheej ua tau tsis zoo li lub siab xav, mas hnub no yuav tuaj thov koj txoj kev txawj kev ntse, koj txawm muaj dej muaj num los thov koj tso tseg os, koj pab kuv ntsuam xyuas qhov no pub rau kuv tso lauj, Vaj Siv Yis lauj, cuaj thov lauj, kaum thov lauj. Cov no mas yog cov ua neeb mas nej thiaj hais tau lo lus tias cuaj thov kaum thov no. No yog ob lo lus uas dhau lub ntuj lub ntiaj teb, hais txog Hmoob poj Hmoob yawm txoj cai ntag no na. Mas kuv tham mas cov laus mas lawv mloog mas lawv mloog tas hnub tas hmo, lawv mloog lawv tsis muaj mob na yog. Kuv poj niam kiag mas nws muaj cov tshuaj na, tej plav tej plav na, cov tshuaj noj tib si na. Mas niam pog uas lawv xa saum ub tuaj, mas kuv tsis pub poj niam kho tej neeg ntiaj teb no. Kho mas yuav muaj teeb meem los mus tav wb txoj kev. Nws hais tias nws yuav muab kho tso, cia yuav nyiaj no kuv tsis kam. Ua li no mas wb yuav mag teeb meem. Tsis tas li ntawd kuv li mas muaj neeg hais rau kuv kom lawv yuav av es lawv ua vaj ua tsev rau kuv es mus ua neeb, mus nyob rau qhov chaw ntawd ua neeb es qhia muab kuv kev txawj kev ntse coj los qhia lub teb lub chaw kuv tsis kam. Yog ua li no ces kuv yuav daig tes daig taw, kuv yuav tsis muaj lub tsam thawj mus ua teb ua chaw. Ces tsam tag sij hawm, tsam tag caij tag nyoog, lawv teem mas 1999, lub 12 hli ntuj tim 4, kom kuv yuav tsum los nquas cov Hmoob. Dhau ntawd mas ntawm 2000 xyoo mas kuv yuav tsum los pib ua cov hauj lwm no, mas mus 13 xyoo xwb mas kuv tau teb chaws no na. Nej saib ne, kuv ua 2000 xyoo ntawd los txog ntua xyoo 2013 xwb, tiav tag nrho. 14 kuv pib, luag tias qhib cov pog cov yawg nqis ntiaj teb. 15 pib ua tsov ua rog tua dab Ntxwg Nyoog lawm. Nej sim saib saib mas. Es kuv tos tau tswv ceem nrog Yaj Swm Lwj lawv los rau xyoo 2014 lawm, nqis ntiaj teb na. Niam pog ntawd yawm ntaub lawv nqis rau 2015, yog lub 3 hlis ntuj lawm. Niam pog ntawd yawm ntaub txiv yawm nrob niam pog dawb hau lawm na. Pog Hmoob txwg yawm Hmoob laug mas lawv coj mus tua pov tseg os. Kom nej paub li ntawd. Mas kuv qhia rau nej hais tias yog kuv dag nej mas kom kuv tuag, yog kuv ua tau nej tsis mloog lus mas kom nej pw ib hmo sawv los xwb ces koj ruam ruam tuaj lawm ntag no lauj. Kom koj tau daim tawv dev looj ntag no lauj. Qhov no mas tsis yog kuv muab nej tua tab sis mas nej txoj kev khav theeb na, nej los ua dej ua num nej tsis nyob txoj cai, nej tsis yoog tus tswv na. Lus kuv tham li no xwb na. Thov txim, cov lus no sib thiab hnyav ntau thiab loj los me thiab tsawg los nej twv os. Sij hawm no tas lawm, kuv yuav muab luag tias txhua yam txhua tsav no coj los mus xaus kom tag, coj los kaw kom tag. Es kuv ntsib nej li no xwb. Nyob zoo nej txhua tus.